Tuaj txog khaub ncaws nkawg no na, tab tom nqis tsheb zom zaws na. Ib pliag peb mus txog pem, txog pem, tuaj nrog peb mus coj peb mus saib ua ke na. Ib pliag mus txog pem khaub ncaws, peb mam li thaij rau peb saib na. Txam coob mus no na, lom zem kawg nkaus. Peb mus saib qhov zoo nkauj puas tau yom. Los txog ntua no yom, coj peb saib hav dej no, lub kawm nyob pub pem no ne. Rau rau tsis pom kuv rub los ze me ntsis rau peb saib yom. Paj, lais no. Ui, pais thaij, paj kawg lais na. Muaj kev na has no. Cov puas has no li. Hauv no ntses coob tiag hauv pem kwj no na. Tus no yog peb cov no txam txam na, tuaj ua si na. Tim no rau puag nram no. Puag nram no kuv thaij rau peb saib. Zoo no xwb na, khwb nab ngwj na, tiam sis tsis tau nce mus puag saud saib qhov puag saud ub saib zoo cas ho. Qhov no ces zoo no. Zoo no, nram ntses coob tshaj plaws. Muab npawg Xaub thaij na. Ntses coob tshaj plaws hauv no na, mus rub los peb saib na. Coob npaum no, lais ntoo xwb. Ces lub tsev tim no kuj muaj tib neeg tuaj coob kawg sab tim no thiab. Kuv thaij no rau peb saib yom, yog tias tau mus rau puag saum qhov sab saud mam li mus saib sab saud na, sab saud mas dej tseem zoo nkauj tshaj no thiab. Dav tshaj no, qhov no qhov nram qab no tsis pom dej dav dej zoo nkauj heev. Cov tuaj nrov voog na los ze. No a kaj zoo kawg na, cov tuaj nrov voog xwb. Pub ntses na. Nab yuav ham, tsis yuav los yeej tau. Lawv tsis pub nkag hauv ho. Los mas pom yog yuav nkag hauv ces tau yuav ham ho. Lub tsev pub ntses na, nyob hauv tus cav no, tus kwj no ntsuab ntsuab, kwj xiav xiav no coob tshaj plaws, qhov ncauj ces ruam rau hauv tos noj a has xwb na. Tsis paub tias cov ntses no ntses qus los ntses nyeg. Nkaus tshaj plaws. No peb cov nas xwb xam na. Tib co zoo nkauj zoo nraug xwb sab tom no. Ib co tab tom tuaj pem tuaj. Kuv thaij rau peb saib no peb cov nas xwb xam na. Coob kawg nkaus na. Tib co zoo nkauj xwb na. Tsis muaj pas thaij ces thaij no xwb ces muaj ntsis co yom. Tsis thaij kuv li yam. Tab tom thaij duab no na. Tab tom thaij duab. Ib tim npua. Ntses nyob hauv coob tiag. Tso lawv rau has. Kuv mam coj peb mus saib ib ze na, kuv mam coj peb mus saib ib ze tid na. Thiaj pom qhov nyob hauv no deb zog lawm. Coj peb mus saib tid ces pom xwb li. Coob tiag tiag. Tim no tib si. Xwb los yam. Tej saum tsheb twb muaj na. Zoo nkauj li. Mas tsis pom zoo nkauj, tsis pom tiag tiag mas zoo nkauj heev na. Coj peb mus saib pheb ej no no. Ab tse. Ntses coob tiag tiag, pas nis xwb los? Ntses qus xwb no. Ntses qus na. Pas cas los? Ub, coob tiag yom. Yus 5000 pem los thaij sab. Ntses coob tiag tiag na. Ntses qus na cov no na. Tsis tshua loj cov no na. Plaub nti ib xib. Muaj qhov tus. Cov loj nyob puag tom ub tas. Tab tom ntxim qab os. Mus yuav a has peb los puab. Lawv twb nqis kawg lawm. Nqis lawm. Ntses coob tawv. Coob tiag tiag ntses. Ib vas los hov mas yuav cov muaj rub los. Au lub kab roob yawm puag tom ub los xwb. Ntses coob tiag yom. Tshaib plab. Tim ub, peb cov tib neeg txom txom kiag no mus zov lub tim ub, mus zov tim no. Ib pliag peb ncia mus txog saud kuv mam li thaij rau peb saib na, tam sim no ces nyob tim lub tsev uas tab kuv li thaij kuv mus xwb, nyob rau puag tim ub. Tam sim no ces peb tab tom nyab mus na yom, tab tom nyab mus no ces ib pliag no ti nkaus tim no ces kuv mam li thaij tim no peb saib yom. Cov no tseem thaij los puas qab no. Nyob zoo yom, hnub no tuaj ua si txog qhov no ces ho los thaij duab ua si no, thaij nam video me ntsis no yom, rau peb ib tsoom phooj ywg tau saib hais tias peb cov nas xwm xas no Zoo li no leej twg tau ua nas xwb xas ces yuav tuaj thaj xab nab xwb xas ces li no na. Tuaj ncig ua si saib thaj mab xaj, saib tej tsev zoo li no xwb tiag. Qhov twg zoo ces mus qhov ntawm no xwb. Tib co zoo nraug xwb na, rau tus tsib tus no. Pliag no kuv pheej yuav pom cov hluas nkauj tom no, cov hluas nkauj tom no zoo nkauj kawg nkaus. Kuv mam coj peb mus saib na, tej no. No ces peb yuav pom, no yog tsev na, tej no yog tsev xwb. Hluas nkauj no na, hluas nkauj ces zoo no na. Peb yuav nas xwb xas ces zoo no ib leeg coj ib daim paib no yom. Daim npas lawv hais tias thaj xab nab xwb xas no. Coob npaum no na, zoo nkauj kawg tus no. Tus no ces tus loj thiab zoo nkauj tshaj plaws peb hoob os. Tus no, ho cov no kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tuaj ua si thaij duab li no xwb lawm na. Pom txhua txhua tus ne, ib txhia tsis los no tsis pom thiab, mam li tsom rau sab tod peb saib yom. Pom no ces yeej pom txhua tus, tab sis lawv tsis los ces tsis pom lawv. Zoo nkauj kawg nkaus thiab na tus no na. No ces kuv muab lub suab kaw kuv hais lus rau peb mloog, peb tau saib xwb yom. Kuv mus xwb coj peb mus thiab xwb yog tus phab peb mus na ces, cov no los thaij duab no, cov zoo nkauj xwb, xav pom ces saib ntawm no. Ib no peb tawm rau sab nraum no ces peb los tsom me ntsis koob rau nram no peb saib yom. Tiam sis kuv kuj tsis paub tias lawv puas tsom tsis pom, tiam sis lawv kuj tias thaij duab xwb tau kawg no, ces peb thaij me ntsis nram no peb saib xwb. Zoo kawg na, lawv ua tau zoo kawg na. Sab tom no lawv tsis pub peb mus ces peb tsis mus sab tom no na. Ces kuv tsom me ntsis koob no rau peb saib, ho sab saum no ces yog sab Thaib dej kiag. Ib pliag seb peb puas laib mus saud na. Ntshe peb tsis laib mus saud, peb laib mus rov qab xwb, peb tsis pom qhov dej zoo nkauj sab saud xwb lauj. No ces lawv tuaj thaij duab zom zaws thiab no. Yus tus thaij ces tsis pom yus, yus tus mus koob ces tsis pom yus li na. Peb rov qab los kiag rau sab tom no ne. Los kiag rau sab tom li nej pom tom no lawm. Rov qab los rau tom ncauj ke tom no, tom pas tab peb tuaj tom no na. Lawv kuj ua zoo thiab lawv kuj ua tau lam yaj kawg nkaus li na. Thiab no ces kuv coj peb los saib kiag ze ntawm qab qhov dej tawm no na. Puas tas nyob deb deb sab nraud thaij xwb ces nej tsis pom tseeb tiam sis tsam no kuv los thaij kiag ze hauv no rau peb sawv daws tau saib yom, hais tias ub sab nram qab no dej tawm no. Lub sij hawm thaum dej loj loj ntawd lawv rau puag tim tus ncej daj daj lawv tseem ua qhov xab tid yom, lawv rau zaj siab tid tawm puag nram ub tiam sis tam sim no ces dej ho yau me ntsis ces lawv rau rau sab thaj tsam hauv qab no, lawv rau hauv no xwb ces dej txaus dej tawm ces dej tsis phwj puag saud no yom ces. Dej tawm li no xwb na. Ces peb los saib kiag ze no, no ces zaj nram qab nram ne ntwg mus puag nram ub ne zaj no na. Ntshe lawv tsis coj peb mus saib qhov zoo nkauj sab pem lauj. Ib pliag seb lawv puas coj, lawv tsis coj ces peb lam saib qhov nram qab no xwb, lwm zaus yog tias muaj sij hawm tuaj mus no ces kuv mam li thaij sab pem rau peb saib. Ntses coob tshaj plaws hauv no, tiam sis lawv tsis pub txhom. Yog lawv pub txhom mas muaj ntses kawg nkaus. Lawv tsis pub txhom ces tau saib no xwb thiab dej ntsuab dhau tsis tau luag nqis mus hauv li. Dej ntshiab dhau ces nws ntsuab xiab xwb, ntshe yeej tob thiab. Pom cov dej txhawm hauv los xwb ces txaus ntshai dhau ces tsis kam mus hauv li. Tam no rau peb sawv daws tau saib ua ke, leej twg tsis tau pom los ho pom. No yog lawv lub khwj fais fab Nab Nwj no, Nab Nwj ib no, qhov no na. Tiam sis tsis tau mus pom pem, pom me ntsis rov qab no xwb yom. Lawv tso kiag tus dej me me ntawm ntawd los tiam sis tsis paub tias tus dej ntawd nws tawm qhov twg los, lawv tso cais qhov twg los yom, tsis paub. Ces peb saib no xwb yom. Ces tib no peb los mus, peb los mus kiag rau tom peb cov tsheb, peb yuav caij tsheb mus qhov tshiab lawm na, saib lawv coj peb mus qhov twg. Yog tias lawv tsis coj peb mus saud ces peb yuav mus pem Vaj Vias na. Ces peb mus ua si pem Vaj Vias, ib pliag txog pem mas thaij rau peb saib yom. Txog taj laj Vaj Vias na, tshaib plab ces los noj fawm, tshaib plab ces peb nqis los noj fawm na. Lub tom no qeeb, lub tom no los txog tom no. Peb lub ua ntej peb los txog. Him lawm, kab him muab tus khun lawm. Taj laj Vaj Vias na, cov phooj ywg peb los noj khaub pliaj. Txog kiag ntawm ntug dej na, tiam sis qhov no tseem tsis tau yog qhov chaw zoo nkauj thiab yom. Lawv ua chaw noj khoom thab das no xwb. Rov qab thaij yom, rov qab thaij qhov qub no peb saib na. Sab tim no zoo no Vaj Vias na. Lub caij ntuj qhua no ces dej ces me me no. Los puag nram ub lawm tiam sis qhov no ces ntawm lawv tus choj siab tshaj plaws zoo nkauj tshaj plaws. Lawv tuaj thaij duab zoo nkauj kawg. Kuv coj peb mus saib ua si ke na. Ces puag tom ub. Muaj ib co hluas nkauj ua si puag tod yom. Tus hluas nkauj tod tuaj thaij nas los tuaj thaij duab xwb na, tsis paub na. Kho qhuai, kho qhuai, kho qhuai. Peb saib, coj nej mus saib cov hluas nkauj tod. Qhov cov kheej phu ib xais no, cov meej yus ni no. Thaj na. Cov hluas nkauj tom no tuaj thaij duab na. No ces mus rau pem ub. Saib rau ub. Faj nib mas de, dim yus na. Cov hluas nkauj na, coob kawg nkaus. Tim no cov roob ruam los nce na, tim no cov roob ruam los nce. Kuv kuj tsis tau paub thiab, tej zaum kuj yog thiab, kuj yog huv tsis yog thiab yom. Lawv lub tsev tid tej zaum kuj yog thiab, lawv txoj kev thiab lub tsev puag tim ub. Ua zog kais na. Tsis tau paub teb chaws no zoo thiab na, tuaj ib yam li hais qhab nplej qhab no. No raws puag saum cov roob tim no lawv ua lub tsev rau puag tim no. Puag tim roob ruam tim no. Cov moos ne, Kuv sib haib tus ni pem ko, mas yug xwb kuv ces haib xoj xib ni pem ko mus mas. Nab mas neej. Peb saib no xwb yom, cia lwm zaus kuv mam thaij rau peb saib na. Saib tim no ces lawv cov tsev so saib tim no. Cov phooj ywg peb tuaj ua si cov no yom, coob kawg. Hluas nkauj sab tom no. Tuaj txog taj laj Vaj Vias na, hmo no tuaj yuav khoom ua si. No coob kawg, yuav tau ib qho khoom no ho. No yuav tau ib qho khoom tib lub tsho. Cov no cov phooj ywg yom. Peb twb mus tod los tsis nco qab thaij peb sawv daws saib. Lawv muaj khoom ntau. Ua, nyas khuaj li. Nyas pais, muab his kub. Peb mus tsis laib tso peb saib yom. Lwm zaus tuaj peb mus saib nej ua ke na. No ces sab rau tom ncauj ke peb rov qab mus rau ub. Lom zem tshaj na, thav xab nab xwm txam na. Los lawm, ngam lawm. Peb mus saib cov hoob phaj ntawm Vaj Vias no na, cov hoob thiaum na, cov hoob hia ntawm no na. Lub sab tim no nws muaj plaub thooj nkaus na, sab tim no tsib thooj nkaus. Lub saum no ces tsib thooj nkaus, lub puag saum, lub saum no na, lub saum no ces muaj tsib thooj, lub no plaub thooj yom. Pem no hauv Vaj Vias no mas hoob hia no mas ntau heev na. No mas peb tuaj txog ib hmos ces peb los saib cov hoob hia no na, cov no lawv tias hoob hia no. Phooj ywg sawv los saib ntawv saib nam na. Kuv coj peb mus saib tas nws zoo cas na sab hauv na yom. Peb mus saib sab hauv ntej yom. Nqis no hauv ne. Txog ntua, Av no puv puv saum ub. Puv saum ub siab siab. Ces peb mus saib hauv na, ntawm tus mus hoo no yom. Saib hauv no tej zaum kuj yuav zoo no xwb, peb tsis paub tias. Nyob tsav. Los xyuas nej cov hauv phav na ha, hoob saib puas xis nyob na ha. Nej hoob ib lub txaj xwb yom. Zoo no, pom vias no, xis nyob kawg nkaus. Hoob nab los kuj xab ab kawg na. Los muaj TV muaj iav tib si yus saib na. Muaj iav tib si. Muaj TV yus saib tib si na. Kis cua muaj es tib si. Leej twg tuaj ncaj no ho los so thiab yom, leej twg tuaj ncaj no los so lawm. Kuj ua zoo kawg, zoo kawg zoo pw kawg na, chaw ces zoo zoo na. Tsis muaj ob tug pheb ej kos kos xov tooj pem no thiab xwb. Nrau tiag tiag na ob tug no. No ces zoo coj hluas nkauj los ua si los yog los pw hauv no kawg nkaus. Los ua tau zoo kawg nkaus, txaj los zoo zoo, muaj es tib si saum no. Muaj es tib si, txias ziag xwb tsis sov qhov twg li. Lub nyam no sov npaum no los twb tsis hnov sov, tseem hnov txias na, es zoo kawg na. Tsev, hnub no rov qab mus tsev kiag. Hnub no ces rov qab mus tsev kiag. Peb mus thiaj lwm qhov ces mus txog lwm qhov chaw kuv mam thaij peb saib na. Hnub no peb rov qab los qhov chaw tshiab. Rov qab tawm plaws qhov no ntawm xab nam npis qub Vaj Npias no lawv hais na. No pub pem ub peb cov tsheb, no yog peb ob lub tsheb. Kuv tseem thaij nam no. Los mus tsev. Peb tau si nyob Vaj Npias na, tam no nws tab tom ntawm Dej Npis. Peb los caij tsheb npav peb tseem yuav mus ua si pem Thab Loos toj na. Mus si pab tiv tam thiab pab subscribe thiab caum kuv tus npawg tshooj YouTube thiab na. Ua tsaug na. Peb los mus ces pub pem ub nce tsheb no thiab no. Nce tsheb no ces ntawm no yeej deb kawg xab nam npis no na. Pub pem ub pem no los rau pub tim no deb kawg thiab. Pub pem los rau pub tim no na. Pub tab laj nag hmo peb noj mov nyob qhov twg? No yog peb cov tuaj thas xab mab xwm xam thiab. Peb lub tsheb no peb tuaj. Zoo nkauj. Ua, bye bye. Los lawm los na. Zoo nkauj no, hluas nkauj Nplog xwb na. Moment, moment. Zoo nkauj tiag, plaub tus no nyiam tus twg tau, tus no zoo nkauj tshaj plaws. ces sab nram qab na, no yog sab nram qab, ho qhov pas tab pem yog qhov ntej pem no, pem thawj pem. Nyob zoo yom, ces tam sim no peb tuaj txog ntua rau hauv lawv qhov chaw ntug dej noj khoom thiab zoo nkauj na. Qhov no ces qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws, lawv nyiam nyiam tuaj noj khoom thiab da dej thiab caij nkauj ces qhov no na. Zoo nkauj kawg nkaus na, ib pliag kuv coj peb nqis mus hauv peb mus saib ze hauv na. No ces zoo nkauj no na, leej twg tsis tau tuaj Vam Vias ces tuaj na, tuaj saib Vam Vias na. Sab tid ces pob ruam siab siab saum ua, tiam sis qhov ces nce pob ruam ho tsis nyob qhov no yom ces. Qhov no nws yog qhov chaw noj khoom thiab qhov chaw da dej xwb na. Caij nkauj thiab noj khoom ua si ntawm ntug dej no zoo nkauj xwb yom. Coob kawg nkaus. Tam sim no mas tib neeg tsis tau tuaj, ib pliag kaum ob moos rau ib moos ob moos plaub moos no tib neeg tuaj coob tshaj plaws. Tam sim no tib neeg tsis tshaj txog tam sim no. Tso no rau peb saib peb thiaj pom tias Vam Vias zoo cas qhov no yog qhov chaw. Qhov no twb tsis paub lub npe thiab xyov lawv sau cas twb tsis paub thiab los. Nim no peb los kiag hauv no na. Los kiag hauv no ib pliag no peb los peb caij nkauj los zaum tom no thiab caij nkauj. Nej cov no cov no sawv lawv thim nkas dab tsi, kev khib nyiab lawv ntug dej, lawv khaws khib nyiab raws ntug dej na. Caij nkauj ces caij no na. Caij nkauj. Dej tej dhau thiab zoo nkauj thiab ces lawv ho ua tsev ntau. Qhov no nram qab no tsis tshua pom qhov chaw zoo nkauj, qhov zoo nkauj nyob puag pem toj pas tab kuv nyob saum thaij rau peb saib pem yom. Ces qhov no ces yog qhov nram qab no xwb qhov no. Peb nqis qhov nram no ces tiag peb mus no rau pem, ces peb mus rau pem qhov tus choj pem. No ces yog sab nram na. Pas tab thaij sab pem no ces sab nram qab no no ces lawv caij nkauj los rau ntawm no. Ib lub nkauj peb leeg, ib lub nkauj ob leeg nyob ntawm cov khaws, nyob ntawm cov caij. Cov hluas nkauj khaws khib nyiab no, los khaws khib nyiab ntawm ntug dej no, kom ntug dej txhob kev neeg thiab no, lawv kuj txawj hav xav zoo kawg thiab na. Tsis paub tias lawv khaws khib nyiab no xyov yog ua cas thiab, lawv muaj lawv ib tug nkag mus khaws khib nyiab no. Saum tus choj, tej no peb los saum tus choj, los saum tus choj no ces peb, no sab pem no, tej no peb mus saum tus, tej no ces rov qab los nyob qhov no thaij kiag no rau pem tus choj, yog pas tab tus choj ces kuv tsis nco thaij ces los thaij ntawm no rau tus choj peb saib na. Tam no tib neeg coob tshaj plaws, tam no yog tom thaum 4 moos no, thaum 4 moos no, tib neeg cov puv nkaus tam no. Sab tid puv nkaus, sab tid no puv nkaus, sis tshuav ib txhia rooj kuj tsis tau puv thiab yom. Tib neeg tab tom tuaj thiab tam no na. Tuaj coob kawg, zaum no ces puv nkaus, tib neeg tuaj coob tshaj plaws li. Tsam no ces peb los mus tsev na, tsam no na. Ces puag ta kuv tsis nco thaij sab tid rau peb saib. Ces puag ta tib neeg coob qw qw thiab ces tsis thaij, puag ta peb noj khoom thiab haus npias ces sab dhau ces khiav los qhov no haus npias tsis tau ces khiav los qhov no thaij rau peb sawv daws tau saib. Leej twg tau tuaj Vaj Vias los tuaj ua si qhov no thiab, qhov no nws hu dab tsi ne, qhov no xyov hu cas, qhov thab cas nyob puag nram qab nram ub lawm, yog tus choj liab puag ta. Kuv rau rau peb saib ua ntej tom choj liab ntawd. Qhov nrad ces muaj qhov chaw nce pob tsuas na, tiam sis qhov no mas tsis muaj. Qhov no ces pob tsuas nyob sab tid, sis lawv tsis ua chaw nce pob tsuas. Ib pliag zoj no ces peb los mus nram tsev kawm ntawv, peb yuav los mus tsev na. Thov ua tsaug rau nej pab los koom kuv thiab na cov phooj ywg na. Peb saib li no ces lwm zaus peb saib dua yom.